Please repeat ta khaidi. Janajati Morcha phangthung, nirokni main, omo BJP party ni jada bukung bara tongnai, eba kheno chini Tiprasa tongnai rokno chwng hat koro jut khe nirokno koi uansukdi. Uansugwi naidi, nwng bo lama himwi tongkha. Mankha hwnkhe nwng aswk khe kaham hwnwi sakno uansukha hwnkhe, aswk khe rwngjak hwnwi amo kha hwnkhe, nini khasiya busiya, nini dopha khasiya busiya tongnai rokno below poverty, below poverty thangnai rokno, nini micro, minority, microscopy wngwi thangkha. Chini hao no, chini o hani bwsarok, chini kuno mathai sokthai kwrwikha. Chini mungsa jagao chini right kwrwikha. Nwng khe nirok educated tongmani nirok bisingo, nirok khe siya diba borokno? Development borok khainai. Development ni kok sao. Development borok khainai. Nini yakung tola ha se kwrwi. Bo jaga thalik kainani sanwi buini aro thalik bwsa sanwi tong. Nini yakung tola ha de tongba. Nahari naidi nini bwsa bwtwi rok sok sawi tongkha. Drugs chawi. Nahari naidi buini desni development ni bagwi restaurant kuplung wng tong bekha. Abo khe nini responsibility ade, nini daityo kwrwi de. Rajniti ni mokol bai Tiprasa no ta naidi, please, nirokno chwng koi. Enough is enough. Mwthak di, please, nirok mwthak di. Mankha hwnkhe phaidi, dola saka achugwi chwng kok salainai. Nini chamani tongkhe chwng yes hwnwi, chini chama tongkhe nwng yes hwnwi. Phatarni borok rok chwngno naiwi mwnwi tongo. Borok khe silent mwnwi tongo. Chwng bai chwngno nanglai tong tongo. Abo de nirok buchiliya. Nirok se salsa sirigwi tongmani ble. Phatar hani borokno phatar rohordi hwnwi. Nwng ta kale bo borok jagani development khaijak tongkha ba se. Aboni bagwi ang nirokno koio, Tripura government tei chini proshasonno bises khlaiwi, chini bagwi bo proshasson eba India government ni under o tongwi chwng jotoni no soman, ain hwnkhe jotoni no soman, ayang bwkhak jeno khel khaina twi, jate khlaiwi chini borok bai borok jeno omo hai khlai khoroksa tei khoroksa torture khlai laiwi, omo hai khe dusarok khlai laiwi, phatarni phainai rokni borokni bisingni kokno chini borokno borok le saba. Chini bisingni kok hwnkhe norok kha thangwi borokno sao. O swkang phuru khoroksa bukhukno nukmani kaisa jagao thangwi bo dusarok khlaiwi a borok rokno thangwi oro hai ba tei tamo wngkha tamo wngkha report nawi report ronani bagwi se chaitogwi tong ble. Je jagao nwng chini borok rokno twlang thangwi bosta karwi tei khaijak. Innocent borok rokno bubagrano de nwng oro sului tong. Bubagra, bubagra to bubagra, bubagrani am, bubagrani boni upadino kebo nai manya hai se. King is king. Nwng mani thung mani ya thung, nwng mani ya khe ma srai srai sible, tokha kosom rok phatar hani phainai rok. Karon borok o hani bahai borok manya kho. O hani, o hao borok sosta rajniti khai, o hani ma, borok rokni mathai sokthai no borok rights rokno segwi, borok rajniti asroi nawi borok oroni chai nungwi je mano bebosa banijyo everywhere. Tripura hani joto town kotor, joto bazar kotor hwnkhe no sabo tongba abo tong tei ang yasa sebai tei sana nangya. Abo nirok bo sai mano. Aborok no khe no pordani uklok tong tei mastermind khlaiwi chini borok rokno aroni o sikari khlai tongo. Abo chwng joto sio, baksa ba sao, baksa ba saya se se hai se. Acha, kisa swk, o je, kisa swk swkang MDC phainai, Bidyut Debbarma, bo tabo BJP haini hai thang phai phikha. Amoni twiwi noni TWF ni message ba koimung tamo tong? Ba tamo bagwi phaikha, ba tamo maya, ba Tipra Motha tamo maya tong, ba tamoni bagwi thang phikha? Aw, phayung nono ang belai kheno hambai. Present situation no twi nwng proshno khaimani bagwi, a question borokni bwkhago kisa yang phano kisisa ongso le abo kisa confusion nangma hai wngwi thangkha. Karon bo bo haino anaro sorok kawi a tongwi surma rogo bo bo mon